Belai ke hambai o jorani bagai tam hingkai tini sini society no wan sugui tai sini dofani kok no wan suglai sini amsai hingkai sini yango borkathal patni tai kisong ayang burakha bahike kwbangma area ni khoblai sini duita block ni khobjago lukurok ini achuklai kaisa o tongkesek jorao phano yakse gara na naike tabo covid-19 ti belai no hojak nglaijak amtui jorao phano nangkuk bani bagai ini kaisa meeting ma achuklaika abo ngake nahai naike hangke saimano sini jotoni nogo nogo sini kamio sini cherai rok hekjangnai mani chawi belai no kemanggai paina lama o thangui tongkha nogo nogo nai naike kami kami nai naike hangke belai no komorna lama thangtongkha wan suka hangke tei 5-6 bosorong pore ke sini kami se buksangai thangsinai akok no wan suklai tini aro 4-5 ta committee tongo committee no miliwui taisa haino hai krak committee khlailekya abo hangke hamkrai naikol bodol hini tini kaisa krak committee khaikya abo kwbangma kamini borok khoblai abo haike committee songsaka tai committee ni nahar hangke bono sini cherai rok no hekjangnai chamung chawo je kwbangma berama no tui thaknani tai sini society o kwbangma samung chaya sikok mangkok tai manirok khoglai yakse gar khana belai no samung chaya kwbangma tongo amorok no thaknani bagui sini step na hamani wansugui na halaika tabuk sini committee ni nahar mo haino ulo abno sini processing o sini samungo ini ni sini krak ya pirisana aboni bagai je sini committee khlaimani akok no ang tini norok ni biskango sairisnai president gakai sini Mr. Soniram bini kami ingkai burakha ini yang gana wono tongo ingkai vice president sini Mr. Nisi Deborma binan kepra kami aba haikeno vice president o sini Mr. Sudhir Deborma Borkathal tai secretary o ang sakpang Nirpendra Deborma Kisong ingkai takisa sini secretary tongo Mr. Tuton Deborma Kanto kepra bo Bonkosemni sini ganani ingkai sini AGS ajaga tongo Mr. Michael Deborma Kisong aba haikena takisa sini AGS tongo Mr. Ojit Deborma Patni kami tai sini cashier Mr. Surijit Deborma Obichoron aba haikeno sini spokesperson narkha Mr. Patho Deborma yachakrai kami aba haike sini member tongo Samson Deborma Kisong tai Johnson Deborma Obichoron Omid Deborma Patni Santo Deborma Kantokopra Samuel Deborma Burakha Devojit Deborma Borkathal Mithun Rupini Borkathal Onimesh Deborma Rachontai Sonjit Deborma Basram tai aba haikeno Pintu Deborma Sorot Chudiri abo yachakrai Homsang Deborma Obichoron Korno Deborma Binan Kepra Lob Deborma Borkathal Mungkuri Deborma Radhanogor Jameson Deborma abo Obichoron aba haike tini committee khlaijaka sini nahar mung tongnai tai kobong mung tongnai sara sini tiprasa kami sara sini tripura hao dur to dur thangai bebak bono milbui samung khlainani bagai o nahar mung piyo yapirisaka omoni bisingo ang koimung naraknai sini o committee o joto oro tebo committee o tichoknani tongkho sini advisor rok tai AGS rok tai kwbang borok danani tongkho aboni bagai sini next meeting o dur to dur thangai kami kami o committee khawui krak khe o drugs samani haika kwbangma samung chitra sini kami amse cholmani abono mothangnani bagai o yapiri salaimao ang koinai jotono no chubawi norokni chubai o samung no mothai manai tamni hingkai nung saisung ang saisung bai abo mothagi maya jotono pal ki samung khlaike hangkai je o samung no mothagnani sini han phaini aboni bagai kogo se tongo pal hingke sal o kokno wansuklai phaidi ang jotono koinai jotono chubalai o samung no bwskango yapiri salaini aboni bagai ang jotono koinai asukno hambai।